Malawi Brief. Mlendo watu lero mprogramu hii ndi Moses Kunkuyu. Iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso membala wa chipani cha MCP. Kwa MCP iwowa ndi director of campaign. Tikulandireni mprogramu yathu lero. Tikuona kuchokera pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September. Anakuvivimizani yetu anzana DPP. Tikaona chiwerengero cha mavoti. Okay. Pamakhala ma lessons amene maphunzira nthawi zonse pa chisankho china chonse, ndipo chimene chimakhala chopatsa nyonga kwambiri ndi mmene mutadzukire ndi ma lessons amene maphunzirawo ndi kumapita chitsogolo. Pali ma lessons amene taphunziranso ifeyo mu nthawi imeneyi, koma lesson yayikulu kwambiri ndiyo yakuti tisamayang'ane chisankho poyang'anira ovota okha. We should not just be looking at the voter, komanso tiziyang'ana ovoted. From now, tisamangoyang'ana chisankho pa ovota okha, koma tiziyang'ananso ovoted. Chifukwa mukasuzumira bwinobwino zimene tiziyankhabe mwina mu nthawi yake tikakhalirana pansi ngati chipani, so izo sindikuyankhula ngati chipani. Koma mukasuzumira bwinobwino muona kuti nkhale patakali pano tikuona kuti abungwe la Malawi Electoral Commission akulandirabe ma petition kapena akulandirabe madandaulo ochokera noti zakafika ku court, kuti anthu akadandaula ndi amene akadandaula awo muona kuti ndi pafupifupi zipani zonse zimene zapita ku bwalo kukadandaula kuti ayi pakuti sizinaende bwino, pakuti muletse chisankho sichidachitike chifukwa cha zimene zinachitika. Zina a Malawi Electoral Commission anaziyankhulirapo, zina sadaziyankhule, koma kuona kuti uchokera ku court apita kwa anthu ambiri okadandaula. Mwina mukukamba pamenepo zikuonetsa kuti mukuona kuti pali vuto ndi Malawi Electoral Commission imene inayendetsera chisankho. Mukati tiyang'ane ovotetsa. Sono ovotetsa alusa Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission ndoyendetsa chisankho. Koma ovotetsa ndi anthu amene makapezeka pa bwalo paja nkufotokozera anthu za amene ndondomeko yakuvota, komanso kupyolapo nkufotokozera zakawerengedwe kamavoti ndi kutumiza mavoti. Amakhala m'manja mwa meki amene anja. Amakhala m'manja mwa meki, koma tsopano amachokera pakati pathu amene aja amachokera ku zipani. Monita amakhala m'manja mwa meki, koma monita amakhala wa chipani, ndiye kuti amene ali mgulu la ovotetsa. Tikaona chiwerengero cha kusiyana mavoti pakati pa candidate wanu achakwera ndi chipani cha DPP candidate wawo, ziona kuti pali gapu kwambiri. Ovotetsa okhawo kuti mwina sana gwire bwino ntchito yawo kapena pena pake ndithu panavuta ndithu. Zimene zidzazitambasulira bwino tsiku lina, chifukwa ifeyo ngati chipani tikhalanso ndi mpata owunikira. Tikawunikira zimenezo tizabwera nkukufotokozerani, koma chimene ndafuna kuti mugwire ndi maphunziro amene taphunzirapo. Nakali phunziro lalikulu kwambiri, tisamangoyang'ana amene akuvota, tiziyang'ananso ovotetsa. Mukatenga za mafigala, kuti mafigala yakasiyana kwambiri, chachikulu kwambiri tiziyang'ana anthu amene analembetsa kuti akavote. Anthu amene aja akalembetsa kuti akavote ndizothekera kuti anthu onse akhoza kuvotera munthu mmodzi. Munthu ine akhoza kumpatsa anthu 10 okha, koma bora chiwerengero chikhale chokwanirana ndi anthu amene analembetsa. So ngati anthu analembetsa amenewo onsewo akavota, ndipo ovotetsa aja apereka mafigala olondola nawo netsa kuti mwasiyana mwa mtundu wanji, zilibe kanthu. Mwina ndifunzire nti Kunkuyu, inu ndi director of campaign ku chipani cha MCP. Munali odabwa, were surprised or shocked maybe ndi mmene zotsatira zinatulukira pa chisankho cha 16 September? Osakhala ine ndekha, koma anthu ambiri. Nchifukwa ndikunenazo kuti kuli anthu ena amene apita ku court nkukadandaula kuti amabwalo aletse, mbali zina ameki wanaletsa okha kumene. Zimene zadandaulawo ena ndi nkhale chipani chimene chidapambana muona kuti mamembala awo kwina adandaula kuti zisankho sizinaende bwino. So zimene zimachitika chifukwa choyamba nkudabwawo. Ndengati amene ajapita ku bwalo anayamba nkudabwa kuti zakuti zibwanji zayenda motere nkupita ukadandaula. Ndipo mukandifunsa zimene odabwa, zimene zadabwa ndi anthu ambiri. Koma chifukwa chofuna kusaka mtendere, dziko lino la mtendere, dziko lino lalikulu kuposa ma individuals, ndi chifukwa nkhale president chakwera adanena kuti chifukwa cha mtendere bwanji tizipita chitsogolo. Munachita give up ngati chipani MCP kuti tentingozisiya for the sake of peace. Position ya chipani tizinena no zimene anayankhula president. President anafotokoza zimenezo. Ndipo munaona hapo ina newspaper munalengeza nomwe kuti Malawi Congress Party yapanga discontinue kesi yake kubwa. Zifo zake sana fotokozera mene muchi.
ngati director of campaign, Yes. mukuona kuti zinavuta kwambiri pati kuti zikhale chonchicha? Nanena kale mundikhululukira kuti ndife chipani ndiye timakhalirana pansi nkuunikira mmene zinthu zayendera process imene tiyichitenso ndipo yayambika kale, ndiye tipochokera kumeneko ndipo pamene tikhonza kuyankhula mu masuka kuti kodi zimene zinavuta ndi ziti, zimene ziti zoti tiphunzirapo ndi ziti, zoti tikonze ndi ziti. Koma mwina china chimene ndingayankhula generally njonena kuti timapita ku school nthawi ina ndaphunzirako za chamati Maslow's hierarchy of needs, kuti zinthu zimene anthu amakhumbira mu moyo, kuti anthu amafuna chani, what are the needs that people have. Ndiye muzaona kuti pama needs paja pali layer ina imene yokamba za kuti anthu amasowekera akhale ndi chakudya, akhale ndi madzi, akhale ndi pokhala, shelter, poyambirira pamene. Yes. Kena koma zakwera kuti afike poti ulichoyambira ndi chene, people ndiyendere ko galimoto yabwino, shelter, must have food, must have water. And where these needs are not met, regardless of which apangitsa ndi chani ma needs asapezeke, kwa pamene zimene sizikupezeka ndi kumakhala negative reaction mwa munthu wina aliyense. Chi umunthuwo umakhala ndi kulandira chimene chocho kunyuka. Munthu amakhala okunyuka akaona kuti zimene sizikupezeka, osatengera kuti sizinapezeke chifukwa chani. Ndi akapanga react negative yonchija amatulutsa kukhumudwa, amatulutsa nthawi zina mkwiyo. One produces anger, anxiety, depression, stress. Zonsezi ndi ma products akuti ukuchitika china chimene chapangitsa kuti usapeze zimene umafuna moyo, which is normal. It is very normal. Zimene zimachitika mwa munthu wina aliyense. Now ndimafuna ndingomaliza motere kuti munthu akhala kuti watu ali ndi zimene zijazo, ali ndi anxiety, ali ndi depression, ali ndi kankwiyo kaja, ndizichamangodikirira kuti ngati ndakwiya ndakutakuti akamadutsa apa mwalandu ndatani ndagenda. So we found ourselves in a time imene anthu zimene zachitika uko kaya zikhozokhala zambirimbiri, koma a fact ndi kuti chakudya chichapalibe, need sinapangidwe meet. Chifukwa need yosinapangidwe meet, anthu aja ali ndi mkwiyo. Mene ali ndi mkwiyo muja ukangodutsa agenda ndi akakumana ndi chisankho, koma ali ndi mkwiyo chifukwa the need has not been met, regardless of kuti need yosinapangidwe meet chifukwa chani. Zikuonetsa kuti mumadziwa bwino ndithu ndimafunsa inu ngati director of campaign ku NCP kuti chinavuta ndi chani. Ndiye zikuonetsa kuti mmadziwa ndithu kuti pali mavuto awa ndi awa mmene mumapita ku campaign yokonzekera chisankho cha 16 September. Mumakonzekera bwanji za mavuto amene analipo, amene mmadziwa ndi kale, komanso kuti mwina muthe kuwachita convince anthu munjira ina kuti akupatseniso mwayi. Pofuna kupanga convince anthu tisamafune kupanga convince anthu ndi mabodza. Chimene chinachitika nchokuti president wathu ndife timafuna kupanga convince anthu on facts, kuwauza zoona. Mudziko muno tikudziwa manidi anu ena sanapezeke, sanafikiridwe. Nidi ina ndi yachakudya, kuti chakudya chikuvuta, ndipo timafotokozera zimene zapangitsa kuti zinthu zimene zisapezeke moona mtima. Ndi chifukwa mukaona lerolo muona kuti tinakhala kuti ife timafotokozera mwabodza. Ayi chakudyachi anthu ena akumabisa zinthu nkumakweza mitengo, ngakhale ndalama zakunjazi ena amabisa mapitaki mitengo ya zinthu ikumakwera. Tinakhala kuti mafoto zimene zili zabodza, ndi kuti boma limene lilipo panoli silinakayambira kumakambaso zomwezo. Kuteko pano mukamva mmene ayankhulira president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuja kwacho ndi kuti adandaula kuti anthu amasunga zinthu. President Lazarus Chakwera amanena kuti anthu amasunga zinthu. Mukasunga, mukabisa cement, mukabisa forex, mukabisa chakudyachi, mitengo imakula because pamakhala kuti demand ilipo koma supply mwaichepetsa mwaibisa. Ndi zimene zija President Chakwera amanena zimene zija nkuwapempha anthu kuti akavote, koma poyankhula zimene Chakwera anthu amanena zokuti ayi simukuyankhula zomveka. Lerolo abwera ena akufotokoza kuti anthu mumabisa zinthu, musiye zimenezi. The same message. So wina amayankhula mufuna kupeza vote moona. That gives you some relief kuti of course Chakwera pene kuba vindicated. Ali vindicated. Mukaona zimene akambirana anthu amene amakambirana ku ma meetings amene alipo ku Washington za ku World Bank. Mukaona ma cases amene apangidwa present tukupata fotokoza akafika akula amene vile menewo.
kesi mapanga present sisi kusiyana ndi zimene zimapangidwa present ndife. Anthu ena akuti MCP zimene malonjeza zina zinazoti mwalephera kale kumbuyoko zaka kuchokera 2020 kufikira 2025 koma pa kampeni ya 2025 kubwerezaso zina za zomwezo zimene mwalephera zija mwina kutheka kuti ndi zimene zakupezetsani kwa ngati chani mwachitsanzo zija mafotokoza za fetereza pa 2020 kunali universal subsidy koma kubwera pano kweza kuti yayi zimene munalonjeza si zimene zachitika mukubweraso ndi nkhani yomweyo. Ndanena kale kuti chimene chapangitsa pena kuti tilephere ndi chifukwa chokhala anthu achilungamo kwambiri. Sitinafune kuti anthu achadzuzidwa zabodza. Ngati pali zinthu zimene zavuta kuti sizinatheke koma tifotokozere kuti sizinatheke chifukwa chani. Chifukwa munthu mukhoza kukhala ndi plan. You can have a plan yani strategic plan yabwino kwambiri koma pamakhala ma circumstances amene ali unforeseen. Kuti ngati zingabweremo zinthu zimene zijazi zikhoza kulepheretsa a smooth implementation of your plan. Honorable, sorry to interrupt you. Anthu akamasankha atsogoleri chimene amayembekezera chakuti atsogoleri aja akwaniritse zimene analonjeza. Komanso atsogoleriwo achite ndithu zoti iwo anthu aja aone kuti ife tikuthandizika. Samayembekezera kuti amve kuti ayi ayichita kanika chifukwa chakuti mwina my excuse kuchokera kwa atsogoleri. Ndi chifukwa chake panopo tikufunika kuti titsatire ndondomeko kuti manifesto idzingokhala document imene inuyo mukulakalaka mutapanga koma idzikhala aligned to the national aspirations maplan amene dziko lili nawo kuti idzingotsatana kuti ufuna tipange izi ngati dziko ndiye new manifesto ni idzikhala kuti ikulondolanso momwe muja koma kunena zoti pazakhala manifesto imene idzakwaniritsidwa ndendende pamene mafactors ena sanakhale chimodzimodzi zimenezo ndibodza. Zaka 5 zimene achakwera ne president mu zaka 4 chaka chilichonse kwapangidwa declare a state of emergency. Mu state of emergency imene ndikuti ng'amba zakudya kulibe, mvula yaononga zakudya ndi miyoyo kapena so kusowa kwa chuma zinthu zimene timetani sochokera kunja ngati zili zochokera kunja ndipo siti kupanga ndalama zokwanira nkhale boma limene lilipo pano pale likhoza kusauka nazo chimodzimodzi kutere kuti khoza olakalaka kuti ayi zimene atuza zichitike msanga koma ngati pansi pake pali nkhani yokuti ifeyo sitingapange chinthu ichi ngati lisanadzale ichi ngati sitidzala chinthu chosichizochitika ndiwo latakhala kulalipo nabo malakira kulakula koma if we say kuti ifeyo we need forex to import fuel ngati forex tilibe chifukwa sitimapanga forex yokwanira mafuta sabwera nkhalire khabo malidoso panopo tatha mwezi pitira mwezi mizere ya mafuta simukuyo. Honorable Kunkuyu, pa kampeni ya yokonzeka chisankho cha 16 September MCP inaponda paliponse tinaona munali paliponse kuchitipa ndiye mwapita kumsanje kulowa shire paliponse mwaponda tikaona anzano a DPP nangodutsa ati M1 kumabwerera mukuona kuti zimene zamuzichita interpret motani zikuchita reflect motani kwa inuyo ndikutengera ndi anthu mena navotera. Ndanena kale kuti pali zingapo pakhoza khala mbali ina imene zinthu zina sizinaende bwino komanso ndakamba kale kuti anthu ngati ma needs sanafikiridwe ngati need inake sinafikiridwe anthu amapanga react mofanana nkati thupi la munthu lija limakhwenyata mofanana ngati kulibe chakudya pokapo ngati wadziuza kuti chakudyacho chilipo koma sindikuchifuna ifuna ndikusala koma ngati chakudyacho chilipo mdziko mukumeweyo chogulira ulibe kapena chikudula thupi la munthu limakhwenyata mofanana ndikumakhala negativity out of that. Mutakunena kuti ndiyo campaign sinapindule pamenepo? No, I wouldn't say that. The campaign imachitika nthawi zonse ndipo campaign yo imatha kupindula pakhale sosopenda because mukhozana zote ena sana ende ngati sana ende zero campaign inapindulira pena sina apindulire kusaenda ku koma nkhani ndi yakuti anthu masiku ano tidziwe kuti nkhani siyo mangopita ku misonkhano kapanga campaign koma tidziwa kuti ndi 5 years yonse ndi chimene chikuchitika pa nthawi imeneyo chimene anthu amapangira chisankho chawo. Munakamba kuti pali zingapo zimene mwaphunzirapo mwina chachikulu chimene munganene kuti mwaphunzirapo pa campaign imeneyi? Sindingazisanje kuti chachikulu chikhale ichi mmoja ndafotokozera kale ndipo nanena poyamba kuti ma responses anga pa nkhani yokuti campaign taphunzirapo chani tufuna kupita bwanji itsogolo mwina akhoza khala limited chifukwa choti sindikuyankhula malo mwachipani
koma chipanicho chili mmapulani kuti chikumana ndipo chayamba kale kumana kumaliza kumana kumeneko tiona kuti pera bwanji tsogolo. Ona Mkunkuyu ndikudziwa muyankhula ngati chipani koma ndikufuna inuyo mutiyankhe ngati director of campaign ku MCP chifana kupatsani ntchito imeneyo chipani chinakukhulupirani kuti muchite execute campaign imene ya pa 16 September inuyo mukumva bwanji? Ndizoona kuti sungamve bwino mutapanga mount campaign ya bwino kali imene tinapanga ija nkupeza kuti chisankho kapena zotsatira zake sizinaloze mbali yanu ndi kuti ileyonso ngati person sikuti ndingamve bwino nzosakhutulitsa koma mmene ndinakali pali mafactors ambiri amapangitsa kuti chisankho chilowere chitenge direction ngati panopo ndafotokoza kale tisangoyang'ana za ovota tiyang'anenso ovotetsa tsopano kutanthauza kuti mmene tikupanga kampeni yathu ina tsiku lina chakuti akatiloleza ndekuti tiyang'anitsitsa kuti mmene tikupanga kampeni sankhale kuti tikuyenda kwakumana ndi anthu komanso tionetsetse kuti ovotetsa tikuyenda bwanji mwika bwanji mu campaign plan yathu. Personally as an individual, yes. Director of campaign yes ku MCP koma as an individual, what have you learned? No, the lesson that I have learned in the lesson imeneso ndingaipange present ku chipani kuti chipani chiphunzireso ma lesson ngala amenewo koma pongolowera pa lesson kukhala pa ine ngati munthu chifukwa ine ndamene kukhala mu office imene ina response imene inakhazikitsidwa ku office yoyang'anira za campaign koma mukhoza kuona kuti campaign ija timapanga formulate the campaign strategy as a team ndipo chifukwa in the institution imakhanda amene ali kutsogolo kwa chinthu chimenechi koma chimenechi ndi chimene timanyamula ngati team nchifukwa chikakhala kuti nkhale pena pake sizinaende bwino umatha munthu kupita nkudzipereka kuti mwina ineyo ndikhale pansi sidachite bwino nkhale ukudziwa kuti zimachitikazi timachita ngati team komanso team ikaona kuti uzindikira kuti we are an institution imati we are an institution so we did not do well somewhere pena pali malessons amene taphunzira as an institution ngakhale kuti malessons amene tiwaperekabe kwa an individual who is heading the directorate kuti ayende nawo malessons ameneyo in the process of kuonetsa kuti tasintha kuti sizipangizo kuti tipezeke as victims of the same problems that we had. So as an individual, yes, nchinthu chowawa malesson amene taphunzira kuti tiyang'anenso kwa anthu oyendetsa chisankho ndi malesson amene akhuzodzera mwa office imene iyi koma akupita ku institution yonse ya chipani. Anthu amapita kukaponya vote pa 16 September ali mavuto ambiri ena anali kuti akuchokera pa mzera kudikira mafuta nkhani ya chakudya kaya ndifetereza kumene kunali kuvuta motani kuti muchite konvinsa anthu amene aja kapena mubwere ndi fundo ndithu zoti zipereke chithunzi china chosiyana ndi zimene anthu amaona. Ndanena kale kuti anthu amene need yawo sinapangidwe miti amene aja amatulutsa kukwiya amapanga react mosiyana koma kumatha kukhala mkwiyo kapenanso kukhumudwa akakwiya amangodikirira pota akaonetsere mkwiyo because the stimulus has already been activated. So munthawi yinso chimodzimodzi munthu amene akuchokera pa filling station not ali ndi mkwiyo a need has not been met. Munthu amene akuchokera pa nzeri kuti agule chimanga kwasana chipeze ali ndi mkwiyo a need has not been met. Munthu amene akungodikira pakapezeka mpata kuti ndionetsere kukwiya kwanga ndionetsa. Mukuona kuti amalawi mawa akhoza kuchita regret kuti tinaponya vote imene out of anger kwa mwina anthu amatithandiza. Pempho langa silingakhalira kuti achite regret koma pempho langa kuti azindikire and kuzindikira kumene kusikutenga nthawi. Kuzindikira itsikhala process yokuti anthu azikhala kuzindikiritsidwabe as we go kuti asamapange mavoti a emotional chifukwa chakuti ngati mwachitsanzo ndimanena kuti panopo mukupitabe m'mizere ya mafuta kutanthauza kuti as a country tili ndi vutolo ifeyo tonse loti tilipange fix osakhala kuti vutolo ndi munthu tinganezere kusowa kwa mafuta kumene mafuta sina livuto la munthu ya ndete nganezere kusowa kwa mafuta mizere tikuyimayi ndi vuto la Professor Peter Mutharika mmene tikusowa mafuta mizere mwina lachokera nangasi yango bwera kumene lachokera palibe kubwera kumene mukatengera ndi mmene mafuta amayendera palibe kubwera kumene nkhani ndiyo kuti vuto siwo amene abwera tukima bepa nzere simenti imene amachoka aja kwena 39,000 kwa panopo simenti wana 47,000 kwa sugar amene maonera amaso makhala rationing ya sugar zikuchitika zinthu zimene zija koma mavuto ndo tilinawo mavuto akulu forex sina impopeze mamenenemo ndoti vuto je tilinalo ifeyo as a country vuto lonkokhala chani nawo ngati fedesa mapanga produce forex yambiri
if we are a predominantly importing country timatanitsa zinthu kunja nthawi zonse tiyambeta yang'ana kuti ife kunjako timapita konti chani ukagulitsa kuti kadzango yamba kukhala ndi zathu zokagulitsa kunja tizikabwera ndalama zakunja pato timapititsa foja timapititsa nkhani zimenezo akunkuyu zinakambidwa ndipo zimakambidwa kawiri kuti as a country tikuyenera tikhale ndi katundu oti zipititsa kunja inuyo pa 5 years imene munali mboma ndi chani chimene munganene kuti pakhani imene timakambira nayo ife tinayamba izi kapena takwaniritsa izi kuti tizitumiza kunjako mukakamba tizipeza forex ife chimene timadziwika nacho ngati dziko ndi ulimi titenge ulimi tilime tizitumiza kunja sewa mamega farm tinayambachi cholinga tingapanga produce mezi tikhale nzogulitsa kunja number 1 munthawi ya president Chakwera ndimetaona zinthu zipangizo za ulimi zikugulitsidwa pa mtengo wa business mulimi na amapindula nazo china timadalira chani ife timati miyala ya mtengo wapatali ma minerals nkhani ya mining zimene zijazo koyamba koseku zimakhala zoti thamango tenga chikontena chatunthu ati tukayeza osabweranso kwa munthawi imeneyi tinakhazikitsa malo oyezera zimenezo kumalawi komwe kuno ndoti miyala singa mabede upita kunja tinakhazikitsa a regulatory authority ya minerals ndi miyala yathuyo kuti zimene ziyezera honkuno maso zikhala ndi ndondomeko zake zokhazikika zimene kudalibe Malawi inatsopano ili ndi kampani yake ya za migodi kunoko kuti mmene kupanga za mining pakhala kuti Malawi eni yake akupanga nawo zimene kupapeza nawo ma profit foundation imene yakhazikitsidwa ndiye kuti tikuyamba kuyang'ana kuti tikamapititsa zinthu kunja ndalama zikhozo mabwera for zopititsa kunjazo choyamba takhazikitsa kampani yathu tayikamo ma regulations oyendetsera zimenezo komanso ulimi utaulimbikitsa pokhazikitsa zipangizo zipera kwa alimi zambiri ma mega farms tikapanga export zimenezozo kuti tayambapo kubweretsa chuma cha dziko amene chuma chakunja chija in forex mabwera dziko pa zimene mafulokozo zonsezi ndibwereranso kufunsa langa licha kuti mukuona kuti Amalawi achita vote out of emotions pa zimene amaona andimawa kuzayamba kunongoneza bondo kuti yayi mwina tinango chita chiganizochi mwankwiyo sitikufuna ndatenge Amalawi kuti ndi anthu amene anapanga chinthu mosaganiza bwino kuganizako aganiza bwino koma kuti what stimulated kuganiza kwa mtundu umenewo chimene chinapangitsa kuti aganize mwa mtundu umenewo ndi chinthu choti chimatha kumasintha ndiye kuti chikasintha Amalawi omwe aja adzapanganso chiganizo china tsiku lina padakali pano iwo ajakhozana umaona kuti tinapanga chiganizo chifukwa timakhala pa nzeru wa mafuta kodi panopo tukhabe pa nzeru titati tivote sumawa tikavota chifukwa cha nkhani yake yomweyo tinapanga chiganizo chifukwa timati simenti wakwera mtengo kodi panopo mu miezi iwiri wakweranso mtengo motere titatipitenso tikakwiyanso ndi chinthu chomwecho so chimene chingawapangitsa Amalawi kuti akhale okwiya lero si chimene chingakwiyitse mawa koma tingodzi obiri chomwecho obechitakhala kuti chapanga persist mwantundu ina wake akhoza kusankha kuti tinakwiya koma mwina si chinthu choyenera kuti kuyitsa so maganizo akhoza kusintha chifukwa amene avotera Amalawi tisatinezwa kuti amavota chifukwa anajoyina chipani no avota chifukwa chokuti amapanga react to a stimuli mukumvetsa kwanga anthu avota chifukwa chakuti panali mavuto amene anaona aboma lanu maphunzirapo ndithu kuti mwina mutati mapatsidwa mpata kapena chisankho chikubwera mtsogolomo ndi kuzachita zinthu mosiyana ndi mene yes of course pali zinthu zambiri zimene tikhoza lakalaka kuti tizichite mosiyana koma chimodzi chimene sitingafune kupanga ngati Malawi Congress Party ndicho kuti tiwanamize anthu chimene sitingafune kupanga ndicho panga campaign mabodza koma kuti mwina we have to enhance civic education kuti Amalawi azindikire kwambiri moona mtima ndi wapempheso nkhale ino anzathu media houses amabungwe amipingo kuti adzidziwitsa Amalawi kuti zinthu zina zimene zingamachitike zimene zingapanga affect miyoyo yawo negatively zikhozokhala ndi kuthekera bwanji kozisuntha ngati atsogoleri andale mwachitsanzo kuti kusowa kwa forex imene ndi vuto lalikulu kwambiri tonsefe panokuti alowa mboma la nyuwani tingalithandize bwanji boma limene lili kuti in the next 5 years ikhale step yoti tayiyamba yokuti forex idzipezeka mdziko muno kulibe chisankho because akaziyankha munthu amene afuna chisankho ndipo akuyamba ifota afuna vote koma panopo chisankho kulibe kuti titani kuti in the next 4-5 years tipange generate forex yokwanira imene tithandizire kupeza mafetereza mafuta mankhwala kuchipatala zinthu zimene timadalira kupanga import from outside the country pamene timakonzekera chisankho cha president Chakwera amakamba apo ndithu kudandaula kuti pali anthu ena sakuchita implement zimene mwina tikuwauza kuti akwaniritse kandi mbomamo kandi kuchipaniko ngati kuti panali ka sabotage kena kake mukuona kuti zimene zija
to some extent zinasokoneza kapena zinakhudza campaign yanu? Anthu amene amagwira ntchito mboma ndi anthu amene amayendetsa boma, koma zimafanira pakhale alignment ndi political leadership imene ilipo kuti azitenga direction imene. Anthu amenewa kuti azipangidwa whip into shape pamafunika nthawi zina mwina pakhale malamulo amene akulolera kuti ma decisions amene angapangidwe by the political leadership akhale acceptable ndipo asakhale ochallengeka very easily. Ifeyo tinabwera ndikuona kuti dziko lino likusowekera kumagonjera lamulo, ndipo tikukhulupirira kuti kugonjera lamulo mwina asowa tipweteketsa. Koma kuti chimene dziko likusowa ndi chani? Likusowekera lawlessness, yankhulo kuti ayi dziko lino likufuna likhale dziko logonjera lamulo, chifukwa mukugonjera lamulo munja chilipo chine yake chimene munthu wina akulira kwawo chifukwa lamulo sili kutsatiridwa. So President Chakwera came nkudaza banje tikhale dziko logonjera lamulo. Kwa kugonjera lamulo latipweteketsa chifukwa muona mukamusunga munthu amene akuononga zinthu, munthu yomwina ngoti sagwira ntchito bwino amene amadziwika ndi madziwa anthu ngodziwika chifukwa chakuti mukaona performance si ukhala bwino mu office choyamba mayamba kuyang'ana office yo, office yakuti kuchedwetsa ma document. Ngati office kuchedwetsa ma document, obviously there are people that are sitting in that office. Pamene pakunkuyo munali mboma, yes, ngati mumaona zonsezi kuti apa ndi pamene pakuyima zinthu awa kuti sokoneza, obviously that was a threat. Ndizimene zakupezeketsa simachitapo kanthu banje kuku no ndizimene tikhoza anthu amene ndanena kale kuti mwina chimene tingatero city machitapo zinthu zina mwa anthu kala amene ochikhoza khala chani mwina nthawi imene tizolera ndo kuyesetsabe kuti ndizemba kukhanga ndikuyankhulira the past government kapena the recent past ruling party. Koma zona zake ndizokuti pamene mukulemekeza lamulo kuti munthu yali pa office mwina asachotsedwe chifukwa chakuti akachoka ndo chamapita kamang'ala ku bwalo kuti mwanchotseranji munthu mwina pete patikhozana kuti ifeyo we were somehow weaker kuti tinafoka kuti timalemekeza lamulo kwambiri, koma nkuyembekezera kuti tikuyankhula nawo ndi anthu podziwa kuti ndi lamulo limene likuapanga save na also linopanga save lamulo omwelo mwina akumbukira kuti Malawi amutumikire popanga zinthu zoyenerazo. Koma we saw that mwina problem imene inakhalapo mpaka na kumapeto kuja kwakuti president kwauza anthu kachitidwe kuti mafuta apezeke. Ona anthu achikhale kuwapatsa ndalama kuti zikalipiridwe mafuta akazemba kuseri akukalipira kwa wina amene ali na ngongole kuti bola ngongole amene akampatsa mwina apezapo kakati kawo. Koma kuti tipange proceed on the path imene pangidwa proposed by the leadership, let's buy mafuta G2G for example, tikagula kwawo ogulitsawo ndi opangawo ndi kuti sipakhala ma agent pakatipo. Koma because agent uchakalandira amandigere eneyo kanthu kena ndamecheka bwina malo mukapereka kwa ena kuti patsawo tukampatsa agent kuti apachitira ngongole yanu usaiwale pachoma ndipatsa kanthu wanga kale. So kutsatira lamulo kapena kulemekeza lamulo kwa kupweteketsa kutsatira lamulo kwa kupweteketsa kwapweteka Malawi lamulo lilipo kuti litsogolere zinthu ziyende bwino. Ndikufunika kuti ndimvetsetse kuti munena kuti timatsatira lamulo and yet zinthu zina zikuonongeka. Lamulo loti kupena kuongola maononga zinthu ndi anthu amene adakhazikitsidwa motsatira lamulo. Loononga si lamulo, lamulo sili kuononga, koma mwapatsa munthu contract akhale mu office munthu uja kusokoneza mimo chifukwa chomaganiza kuti sindingachotsedwe lero. Ndiye lamulo likuti mumuchotse amene akunena achokepo. Lamulo likunena kuti mumuchotse koma mumuchotse motsatira ndondomeko. Ndimo kaona ndondomeko zake zopanalibe kuti zoti zikanatsatira. Ndondomeko zilipo chifukwa muona anthu ena apeza kuti amachotsedwa podi ndo pachena kuyamba imitsidwa kuntchito koma kapeza kuti bwalo kana zoti aya amenewo sili kwaona milandu muona kuti basa kubwerera pa ntchito. Muona kuti running mate kapena nkhani ya running mate inasokonezanso campaign yanu. Sina sokoni. Chifukwa anthu ambiri amene atenga alali ma presidential candidates yawo ma running mate yawo uthenga wabwino message yabwino kuti kanenezo kuti ayi komano chifukwa choti auja anatenga ndani mitwa kuti peneza la kuikira ayi ndi kuti chimene ndimaboka mwina chipani chikapanga kafufu kunena zimenezo koma ndikhoza kuuzani kuti we had candidate wabwino, we had running mate wabwino. Chimene ndafusira choncho running mate amene ana a president Chakwera anatenga Avitumbiko Mumba ndi munthu oti ndikhoza kunena kuti anakanidwa ku convention ya chipani. Ayi tsono zimenezo ku convention ya chipani Avitumbiko Mumba samapita kapanga competing at running mate mwina kuwasankha kuja zilakhangatiza chitaso weekend anthu ena kuti tinalipo mpano pa BICC pano
ndipo ngati pali nthawi imene kunabwera gulu lambiri lochemerera choice imene president anapanga mwina na nthawi imeneji ndenkhani zimenezi ifeyo ngati chipani tikufuna upanga hiyo ndikumapita chitsogolo sitikufuna kuti tisiye wina pambali pamayina okuti chifukwa choti ati zina zoti iweyo nalakusija kuti we don't want to do that as a party. We want to move forward and we will move forward with everyone on board. Ndino MP akusankhani ku constituency yanu Yes. mukupita ku nyumba ya malamulo mmene mukuonera kuti MCP ikakhala yotani ku parliament. Malawi Congress Party yakhala chipani cholimba ku parliament kuyambira mbuyo mosema. Kukhala chipani choti chili mboma inali chipani cholimba. Kukhala chipani choti yakhalapo mu opposition, it was a very strong opposition. Mkubwereranso mboma ngati chipani cholamula, a very strong ruling party. Panopo kubwerera kubali ya opposition ngati chipani chotsutsa tikukhulupirira kuti yakhalanso chipani cholimba opposition yotumikira anthu because boma limene linkhalira opanda opposition yamphamvu singatumikira anthu bwino. Mukhoza kumbukira inu yokuti Malawi Congress Party inakhala chipani cha opposition cholimba chimene chinapangitsa kuti ma checks and balances aonekere bwino kuti chipani chinacho kuwathandizira kuboma kuti ayendetse bwino boma. It was Malawi Congress Party. So tikakhala chipani cha opposition cha bwino kwambiri. Panali ma MP angapo amene mwina anagonja kuma primaries chipani cha MCP anapita kuti akapikisane nawo ngati ma independent amene achapambana ano amene munavomereza ku chipani amene anasankhidwa ku chipani agonja. Do you have hope kuti anthu amene achatha kubwerera ku chipani kapena mwataya basa amene acha? Choyamba imeneja ndi right imene alisa makana yo lakhonzo pikisana ngati wa chipani kapena ngati wa independent. Ifeyo ngati chipani timakhala ndi zathu zosankhira makandidate amene akayimirire kutheka kuti ndimekuziya pena sizina kusangalatsa pena sizina wakhalire bwino umakakayima nkubwerera nkukanizira afuna akakhalibe ndi chipani cha Malawi Congress. Ifeyo khomo lathu ndilotsekula. President Lazarus Chakwera khomo lawo analitsekula khomo la chipani kuti ana onsewa ndi ana athu ndi ana achipani. Pamakhala zina zimene anthu simunamvane bwino koma anthu makambirana abe nkumenda chitsogolo. The good thing yoti amazindikira kuti yo aja ndi ana achipani. Ndibafunsa chonjo chifukwa pali tayamba kale kuona kuti ma independent ambiri akupita ku chipani cholamula. Are you somehow afraid as a party kuti you may lose anthu amene ajawa amene anali anu koma napikisana ngati independent? Mukaona bwino ma independent aja memene anali athu aliponso ena amene la DPP anakhumudwanso kuma primaries a DPP kapena pali ena amene sanapange kuma primaries ena aliwonse. Ndipo mmene DPP yawina ndi chinthu chimene timachiyembekezera kwambiri chipani chimene chili mboma chimapanga attract anthu ambiri amene ali mwina independent ndipo sizingakhale zinthu zodabwitsa koma muona kuti amenenso apita kumeneko ndi amene dzulo mudawamvera kuti amayenda ndi DPP lero apita ku DPP amene munawamvera kuti awo amayenda ndi Malawi Congress Party muona kuti adakali intact angokhala pena pake simunawamvere mbiri zokuti akuti ajoine chakuti ayi munthu wa Malawi Congress Party nako khaka chakakhalidwe kamene kajamakhala nawo kwambiri akhala pansi akhozokhala ndi nkhawa zawo omwaona kuti discipline yokha ndi amakhala nayo kuthamanga changu kupanga zinthu mosaganizira bwino sapanga mfake simunaone pena paliponse kuti awa anapita kuma primaries za Malawi Congress Party ndati akajoinawo ayisanibanga. Mwina pakani imeneyo ngati director of campaign ku chipani muphunzirapo zotani kuti anthu anapita kuma primaries agonja apita kukapikisana ngati independent apambana muphunzirapo zotani kuti mtsogolomo mwina ma concerns amene anthu amakhala nawo? No, as I said, we pamakhala ma lessons osiyana and that could be one of the lessons as well. Si chinthu chochitika kwa nthawi yamba zakhala zochitika mbuyo mosemu and anthu amapanga bizisankho akabwerera koma cholinga amene choti tidziwe kwambiri nchakuti anthu kumadera amasankha kwambiri anthu amayang'ana munthu amayang'ana chipani nthawi zina koma choyambirira chimene chimalumikizana ndi anthu aja ndi munthu. Ndiye kuti ufulu umene uja wa anthu kusankha munthu kuyambira kudera kuyambira kaya pa chipani ufulu uzilemekezedwa mwa mtundu wonse kwambiri ndikukhulupirira zimene zimene tuchita soka one kuti tayenda bwanji haningati zimene zituluka ndipo tizionekera going forward kuti tingatani koma chokuyankhani kwambiri nchokuti anthu amayang'ana kwambiri munthu amene akumusankha kudera kuja munthu amene uja akabwera kuti ali mu chipani zimakhala zoti zangopatsirana ziwirizi koma yawaja amayang'ana kwambiri munthu uyuyu ndi amene tifuna atumikire ndi ufulu umene uzilemekezedwa. Ndibwereranso kufunso langa licha kuti mukuona kuti mwina zimenezi zakhudzanso
kusachita bwino kwanu chifukwa anthu aja kumbukirani kuti anali achipani chanu. Yes. Sana pambane kuma primaries abwerera akayima ngati independent. Obviously mwina ena akamachita campaign sikuti amachoramo za mtsogoleri wanu. Kuteka kuti zimatero koma tinaonekira mmodzi kuti anthu amene amapangawa kuti vote ya president inaenda bwanji muona kuti ambiri over 90% kumalo kujanko kuti iwo anapambana ngati ma independence komanso president Lazarus Chakwera anachita bwino kwambiri. Koma you are right kuti there are lessons that should be learned from there. Koma kugamba za the damage that it has done, I would say yes, there is some damage that has been caused through that. Koma be chimene chimadziwika kwambiri chokuti nkhala anthu amene amakawavotera ambiri amadzoti fero ndi aja Lazarus Chakwera ndife ajamala Congress party aja wamwene balika kukhumudwa kena. Hence we are going for an independent candidate. Koma ndikhumbo nditula kuti Lazarus Chakwera apambanebe ngati president. Mukuona bwanji chifukwa yes simunachite bwino pachisankho koma mwina chikhozo khala chopoteka kwambiri kumvaso kuti kapena kuona kuti MCP ku Central Region kumene ndi kuchipinda kwa chipani chimenechi sinachitebe bwino ndithu. Zikukuonekerani bwanji zimene? Ndizibwerera. I want you to catch that. I want our viewers to catch that. Kuti ngati a need has not been met somewhere within the Maslow's hierarchy of needs, the reaction becomes negative. With the negative reaction comes anxiety, depression, stress, and anger. Where there is anger, you only wait for a time to hit, and it does not look at imagine kuti pabwere unmet need and aliyense amene ali munthu mimba mwa munthu mukapandokhala chakudya reaction imakhayofanana regardless of kuti ndiwe wakuti. So apa panalibe kuti ayi awapeza ngambali koma ngati mimba mulibe chakudya njala ija imapereka mkwiyo kwa wina aliyense pokapoka ngati kusala chakudya amene ali ndi njalayo amangodikirira akadusa apa ndigende. And people are angry munthawi yokuti zimene zapangisa kuti mafuta asakhalepo sizikuwakhudza koma chachikulu nchokuti chawapatsa mkwiyo pabwera vote tasankhani mkwiyo uja umayankhula mwa mkwiyo momwemo. That's what happened. Kutera kwa anthu amene ayankhula aja imagine that's a citizen protest vote. Anthu nzika zangoonetsa mkwiyo wawo tivota mwa mkwiyo koma sikuti nzika zimene zajoyina chipani china. Mukuiona MCP ikubwereranso mboma? Oh yes. Ndiziti zimene zote ziyetera kufotokozereni ziji tikakubayorere kufe tikhala basi muti koma inuyo ngati director imene kuona kuti MCP ibwerera mboma ndete kamba za MCP zimene zote kuyankhani tikamaliza zathu zija nkufotokozera ifeyo ngati Malawi Congress Party. This is how we are moving. Koma I can tell you kuti yes zatheka bwanji kuti Malawi Congress Party ukhala kunja kwa boma 26 years mkudzabwerera. Zatheka bwanji kuti DPP ukhala kunja kwa boma ndipo DPP idali ndi mavuto ambiri kuposa ife. Idali mavuto ambiri koma mavuto amenaji si hayika boma. Nanga what more with chipani ngati chathu chimene chokhazikika ma structures chimene sichimakhazikika mavuto chimene changokumana ndi nyengo zimene zinapangitsa kuti anthu kumane chosowa chawo. Tikudikira zimenezo koma as an individual director of campaign mukuona kuti ndiziti zimene MCP ingathe kuchita kuti onjezere moyo wako funsa individuals zazimene MCP ingachite ndikuza individual amene matsogolera campaign adzakuuzani MCP ikapangana zimene itapange. MCP ikapangana zimene itapange zilipo letu of course koma simungango we are an institution sitingazikambe futi sitinamalize nkomwezo wati sikale lujera joka mboma lija ndi mwezi umodzi so ndotomeka zokhazikitsidwa m'malo mwake tikuyankhulani. Of course mwakamba za mavuto amene akupitirira pa kulekeza pamene munachoka mboma muja koma tikhoza kunena kuti anzanu MCP makamaka at DPP we can say they have hit the ground running. Tikuona zichanalonjeza free secondary education zikubwera kuti ayamba kukhazikitsa February yomwe akukambapo ndithu za fertilizer tikakamba za njala chimanga gula ku Zambia mungayankhule chani pamene? Sindifuna kutenga credit away from them. Ngatange credit chifukwa choti chimanga chabwera chokera Zambia well and good koma anthu oona mtima amene akhoza kuyankha kuti chimanga ku Zambia chikubwera kuchokera pati
inayambidwa liti process yogula chimanga kuchokera ku Zambia akabwera kuti chimanga ichi chabwera ichi chimene akufuna amalawi choti pakhale chakudya not a problem akafuna kuti apangirepo ndale mwina adzankhani nthawi yofotokozera amalawi kuti chimanga ichi mwati chinagulidwa liti ku Zambia inuyo mukhozofunsa kuunduna za agriculture kuti process yogula chimanga ku Zambia munayamba liti akufotokozerani nkhani zokuti ayi maphunziro ayambe aulere sizimene timafuna ndizimenezo aliyense amakhandi zake mena amazonera tikanena zokuti maphunziro ayambe aulere what it means ndi chakuti that's a subsidy imene ndalama yakeyo ikuyenera kupezeka pena pake yolipirira zimene zimapita ku maphunziro kuti aende kuteka kumphunzitsi uchiti khozona zoti amayendetsa maphunziro aja amalipiridwa ndi ndalama ya fees ija ndemeti kuti mwana wa school sadzilipira kusonyeza kuti papezeka pena popeza ndalama yolipira mphunzitsi ndekuti ifeyo ngati dziko tsopano nditonse tisake ndalama yokalipira mphunzitsi tisake ndalama yokapangira zimene zimapita kumene kuja ku Ministry of Education from the school fees as a country kuteke kuti tione kuti kodi tipeza pa ndalama atifotokozera ku parliament kodi ibwera ku misonkho paja nthawi zino mabwera misonkho kaya pa mkaka msonkho pa madzi panali msonkho pa magetsi kumbuyoko msonkho pajani kodi pabwera misonkho imene ija kuti ipange fill that resource gap imene ndalama zakutsono zipita ku maphunziro koma don't think kuti it's just a matter of pronouncing kuti talengeza lekani kulipira no tikatende kuti tikulakwitsa koma talengeza chifukwa chakuti kuchokera kuti dzipeza ndalama apa zoyendetsera maphunziro tikatende kuti ziwiri zapatsirana akwene afotokozere pamenepo ulatapanda kufotokozera koma atazichita azichite kuti maphunziro aja asalowe pansi maphunziro aulere zinthu zabwino kwambiri koma maphunziro asalowe pansi titani tiuzane ndalama zake tizipeza apa ifeyo tithandizire. We would want to see our children going to school. We would want to see our learners in the universities akulandira chakudya mujana nene namuja ziwezi nkachitika nthawi yakamuzo nthawi ya MCP zicha tinaphunzira ku masukulu timalandira chakudya ku university konkuja. We would want to see that koma panali njira imene ndalama zimapezekera zothandizira sector imene so chimodzimodzi pano imene akutere ndi dzenje imene takumba tiuzane dzenje limene titipanga fiu banje if in parliament tikathandizira kuti pakhale those resources to finance the provision of quality education to our young people. Mwina pakhale imeneyo tikaona free secondary education mene ikukambidwira tikabweraso mbuyo kuona mene kuchoka pamene dziko ngati dziko tinayamba free primary education tikamaoneka kuti panabwera mavuto ndithu ambiri amene mwina kufikira lero dziko tikuvutika kuti tiwakonze ndi free primary education ndi nthawi yabwino ndithu kuyamba free secondary education ndi bwino kuti tikamapanga set ma objectives athu tizikhala ijamati smart ndithu ngapiki uje limodzi kuti ma objectives azikhala attainable zikhala zinthu zoti zikhoza kutheka zili relevant bwino zili zikuoneka kuti izizi mu nthawi yakuti tikhoza kuzipanga ndi mukamazipanga tisakhale anthu omangolonjeza chifukwa tikufuna anthu atipatse vote ndiyo tinkhale kuyambira manifesto yathu jamoja kuti zikhala aligned to the National Planning Commission to the national aspirations of the country nkhani kuti zikhala realistic zipangitsa kuti musawapatse anthu chinthu chimene chiti awazunze mawa homwe ndi nacho limodzi because if you want for example if you want kuti mupereke maphunziro aulere asakhale maphunziro oni kuti nchaulere nditi ngopatsani chilichonse akhale maphunziro aulere koma a quality chifukwa mmene namo kuti titayamba maphunziro aulere nthawi yake mwina zinavuta lerolo mukapeza first degree yathu kuchokera kuma universities ena go to get a masters outside the country amakuza kuti mutenge path kuti mwambireso kupanga build up ma points anu to attain a masters pamenepo oyamba umangopita ndi yako ija nkwapeza kuti ukapitilira kuwapanga maphunziro ena so tionetsetse kuti while we are doing this tisangotengeka chifukwa tinawauza anthu koma tipange dongosolo lokuti tipeze ndalama as Malawians. Where are we going to get the money from? Tilimbikitsa anthu kuti adzilima so that we have more money. Tilimbikitsa mining, tilimbikitsa tourism because of it is the ATM strategy kuti agriculture, tourism and mining zikhale zolimba, we export more so that we get more money. With that money we inject into the education system so that tisangopereka maphunziro aulere koma tipereke maphunziro aulere amene a quality chifukwa quality itaipanga finance. Chipani cha MCP tikamaona chiwerengero cha aphungu muli ndi aphungu ochulukirapo
tikaona zipani zimene zili ku opposition as a party muona kuti mukhala ndi ma numbers ndithu ku parliament and have you sat over that yet? Ma numbers aja ndambiri, those numbers ndambiri potumikira Malawi. Chimene tingapange ngati chipani ndi chakuti ma numbers athu achuluke kwambiri pophatikizapo the 20 million Malawians out there. Otakhamu ma MP 4, 5, 20. Koma if your agenda is representing the aspirations of Malawians out there, mukhoza kuona kuti namba yonika yochepa ija ikhoza kuimanda Malawi kugwira ntchito yake bwino. Inapangapo Malawi Congress parties menezozo. Ili ma MP ochepa. Koma they stood with the public out there and namba yawo imaoneka yaikulu ifoti kunjako anthu amadzati chipani chotitumikira. We are going to do the same. Timakamba nkhani ya anzanu a DPP zina ndi zina zimene akubweretsa free secondary education itakamba ija pali nkhani ya chimanga takambapo komanso mwina kuchita trim chiwerengero cha ma minister. Okay. Tikuona kuti boma la MCP linali ndithu ndi ma minister ochuluka anzanu abwera ndikudula. Mwina muonenezo kuti mwaona so far some merging of some ministers, not necessarily kudula the number of ministers. Kudula ndithu kumene. No, nga sisi tunadziwe, sinaone Ministry of Agriculture, Water, Irrigation. No, what I'm saying is kuti ngatata khali ma ministries amene awaphatikiza nkupanga imodzi umakena nkukalo babwera timagulu toteyo titambirimbiri ndiye kuti sitinasunthe kanthu. When we are merging ministries nchinthu chabwino kwambiri chifukwa imene chimathandizira to save resources, it's a very commendable thing and we can't take it away from them. Kungofuna kuonetsetsa kuti pakhale efficiency in the running of those ministries, because potero kunde ma ministries and amene standalone ministries now they become departments. Kuma departments kumene kuja mukhoza kuona decision making process ikhoza kumachedwa because we are waiting for the minister to make certain decisions on behalf of certain departments zimene dzulo zina standalone ministries. So we just have to make sure the red tape is a level anthu aja zinthu ziyenda sanga ma decisions zipangidwa mofulumira. Koma on the flip side so, and we are hoping that that's what they are considering. Kuti ngati muonena zokuti tachepetsa ma ministries and out there munthu amene amatithandizira kapena ndi ndalama dziko ngati la Malawi sanganene zokuti mukhoza kumakhala mwina ndi ma vice presidents awiri for a country like Malawi. We have a very capable individual in the name of Enoch Mzingeni Jehana, who is a very good guy, and we're not talking about him, but I am talking about the establishment of these offices. Your country is moving in austerity and you would want to be seen to be serving. Wouldn't carry the discussions that you're having with IMF for the resumption of ECF. One of the areas that we failed was control on expenditure. If you really want to show makonzeka kuseva on expenditures, you want to cut expenditures, then you wouldn't be talking about adding a third convoy in the presidency. If you save magali moto 5 mapatsa 1,000 liters a month, then you create another office mapatsa 6,000 liters of fuel. If you merge office 5 mapatsa 1 million kwa jaya renti pamwezi, then you create an office that needs 3 residences imodzi ufuna 10-15 million. It's like you're selling Sienta 4 and you go a Nissan Patrol V8 and you're saying what you are serving. Parliament ikhale ikuyamba kukumana posachero pompano. Taonapo zipani zikuchita position strategically nkhani ama speaker. Kuchipani kwanu mukambirana zotani? No, there are quite a number of things metukambirana ujipani. Ndipo tukumana sunda president ma position amene chipani chitenge tidziwitsa dziko. Yes. Zipani zikukambirana nkhani yokhudza ndi ma speaker of parliament. Ngati chipani mukukambirana zotani pa anthu amene mwina mukufuna kuti atayima pa mpando menewo chifukwa taona ena zipani zina zatulutsa anthu awo which maybe might be helping them kuti apeze mavoti inuyo mukambirana zotani? Ife tangasitimayendera kuti chipani chikumane timapanga makokasi aja tapangapo ndipo tipangabe tisanapite ku parliament ngati ziganizo zimene tingapange as a party tifotokozera and tifotokozera parliament ifande kumene kwachitika zonsezi. It's still next week, so we still have some days. Ndikukhulupirira kuti
kuchokera pa 16 September kapena chigonjereni chisankho chija mwakumanapo kapena kuyankhulana ndi president Chakwera akukamba zotana Chakwera. How is he reacting to the loss and how is he coping? Ndi munthu amene akumana ndi zambiri in his life and ndi munthu amene anadziphunzitsa kukhala oyang'ana chitsogolo. Ndi munthu amene anaphunzira amene angapangire heal from amene angapangire process pain. So Lazarus Chakwera is someone who knows and teaches how pain can be processed, because from pain especially yobwera kuchokera ku defeat, you can either fall completely nkudziwa laweka kapena you can position yourself and prepare yourself for challenges amene angabwere kutsogolo.